phooj ywg na, hnub no kuv yuav coj nej mus nrog kuv ua fawm nyab laj noj. Ces tshwj xeeb tshaj plaws ntawm no ces kuv yuav los neb na los yog qhia txog kuv cov fawm tias kuv siv fawm dab tsi. Kuv siv pob fawm no na. Pob fawm no, cov fawm no yog tej txoj loj loj yom, ces kuv yuav los ua cov fawm tej txoj loj loj no ces kuv siv nqaij npuas xwb na, cov fawm no siv nqaij npuas xwb thiaj qab. Ces cov no yog kuv yuav tau tom tab laj nyab laj los xwb na, kuv tsis paub tias tab laj Hmoob puas muaj, tab sis tej zaum yeej muaj thiab yom. Ces kuv yuav tom tab laj nyab laj. Ces pob fawm no na, ces tas ntawd no ces kuv siv mij npos nqaij npuas, mij npos nqaij npuas ua thiaj qab thiab xwb na, yog koj ua cov fawm no na. Ces kuv siv ib lub nyob rau hauv pob no na, ib ntsia nyob rau hauv no, ces pob no thiab. Ces kuv siv daim ua fawm no na, siv daim no xwb, daim no los yeej qab thiab na, daim no yog qhov flavor yog tsis kam yom, tab sis yeej qab kawg thiab, ces kuv siv daim no ib qho. Ces qhov nqaij ntawm no no ces kuv tseem coj mus tsuav kom mos mos, kuv muab kib kom nws qhuav qhuav tso kuv mam li coj nphoo rau cov fawm yom. Ces kuv ua no ces kuv siv pob txha npua yom, ces kuv yuav muab qhov pob txha npua no coj mus hau. Hais txog cov kua no no ces nyob ntawm nej ua ntau ua tsawg xwb na, nej mam li ua raws li qhov nej ua ntau ua tsawg. Ces siv pob txha npua hau kom ua cov kua qab qab yom. Ces kuv tseem yuav los mus suam ib co nqaij thiab ua muaj cws, muab cws nrog tib si na. Ces kuv mam li los npaj cov ntawd tom qab ces xub mus ua cov kua ntej tso na. Ces nej muab ib qho qhiav coj los ci rau lub yias no tso lawv taws kom me tsawv kom nws maj mam kub maj mam tsw tsw qab tuaj mus yom. Ces mam muab coj pauv rau hauv lub lauj kaub na thiab ob lub, ob nplais hauv paus dos loj ces qhov no yog kuv siv ib lub. Ces kuv muab phua ua ob txauj no ces kuv mam muab nws ci xwb yom. Ces ci hauv lub yias li no xwb, ci hauv qhov cub loj los yeej tau ib yam na. Ces kom tsw tsw qab tso mam muab coj pauv hauv lauj kaub hauv. Ces kuv siv lub ntawm no pauv rau hauv na, lub no na, pauv rau hauv. Ces qhov no yog kuv qhov qhiav thiab dos loj thiab qij ci yom. Ces kuv muab tso hauv lauj kaub thiab na, tso kom tsw tsw qab rau. Ces muab tso rau hauv no. Ces ib pliag mam li kom nws npau npau tso mam li los rau cov hmoov ntawd rau. Ces muab ib qho nqaij los tsuav kom mos na, tsuav mos li no xwb los tau na, muab tsuav kom mos li no xwb. Tsuav mos li no xwb los yeej zoo lawm ces yuav coj mus kib kom uas nws qhuav kiag kom nws nkig kiag na. Ces yuav coj los rau cov fawm thaum yus ua tau tiav yus muab w rau yus mam noj yom. Ua fawm nyab laj ces ua li ntawd thiaj qab. Ces tau li no lawm ces muab cia ces yuav los suav cov nqaij kom nyias nyias na. Muab cov mij npos mus hau rau na. Mij npos ces nej nyiam noj mij npos ntau ces hau ntau xwb. Cov nqaij npuas ntshis ntshis no na coj suav kom nyias nyias na. Suav kom nyias nyias ib pliag mam muab coj mus hlab kom siav kiag coj los rau cov fawm xwb thiaj qab na. Suav tej nyias nyias zoo no na. Suav kom tau nyias nyias li no coj mus hlab kiag kom siav kiag coj los rau cov fawm thiaj qab heev. Ces rau cws thiab na. Rau cws thiab ces kuv yuav coj cov cws no mus hlab kom cov cws no daj daj tso thiab na, ib pliag hlab nrog cov nqaij. Ces kuv rau daim no ob diav rau na. Kuv tsis rau ntau thiab tsam ho tsw tsw thiab. Kuv tsuas rau kom yus xav tias qab lawm xwb. Ces ob diav na, ob diav, ces li no xwb. Ces kuv yuav tuav qhov qij no coj los kib xyaw cov kua txob hmoov no na, es kom no ntsim ntsim qab qab kuv yuav coj rau kuv cov fawm. Ces kuv tuav ib qho qij no coj los kib xyaw. Muab tuav tau kom mob na, ces coj los kib xyaw cov kua txob thiaj qab. Ces kuv muab cov qij no mus kib ces kuv rau kua txob rau na, kom nws qab tag kuv yuav coj rau kuv cov fawm. Cov tom tab laj los yeej tau na, cov kua txob tom tab laj tab sis xav kom muaj tso tsw qab tsw qij rau ces kuv thiaj kib kuv li no xwb na. Kib kom cov no daj daj tso mam muab kua txob rau rau. Ces zoo no ces daus ob diav kua txob rau. Cov kua txob qhuav xwb na, cov kua txob no ntsim ntsim kawg li ces lam rau ntsis no kom ib pliag coj rau fawm kom qab xwb, lam ntsim dhau thiab. Ces ua tau li no na, ces yuav li no xwb. Ces ib pliag ces yus cov fawm ces thiaj tsis nij rau qij li na. Tsis qab kawg li na. Muab cov nqaij ntawm no mus kib na. Nqaij no kib yuav coj los rau cov fawm thaum yuav ua tau tiav. Ces kib li no na. Ces ib pliag mam muab thaij dua. cov nqaij kib kom zoo li no na, kib kom zoo no mas coj rau fawm thiaj qab. Ok, ces kib zoo no na. Kom rau tais no ces coj mus tsau dej kub na, tsau cov dej kub kub ntawm xeej xwb mas yom, tsau kub kub, tsau kub kub kom cov fawm tawg zom zaws tso na yom. Kom tsis yog tawg, kom nws tsis txhob ua tej txoj tej txoj no na, kom nws ua tej txoj tej txoj na. Ces nws mam coj los hlab noj, tso kom kub kub lug li no kom nws txhob pab yam no thiab na. Ces tau no ces muab nws, siv kua dej ces yuav coj los hlab noj xwb. Ces zoo no xwb na, ua tej txoj tej txoj li no na. Ua tej txoj li no ces thaum koj coj los hlab nws thiaj tsis tuab tuab na, yog koj tsis muab ua ntawd ces nws yuav sib nplaum ces tsis zoo thiab. Ok, ces li no na. Ces muab siv dej. Ces rau ib qho kua fawm kom loj pob loj coj los tso lub kaub me no ces muab cov nqaij mus hau kom ua siav siab tso na, nqaij npuas ces tsis zoo li nqaij nyuj yom. Yuav tsum tau hau kom siav siav mas noj thiaj tau. Ces qhov no ces muab ua, ces hlab tas no ces cov kua ces rov qab hliv rau hauv lub lauj kaub fawm xwb thiaj li qab. Ces hau no kom siav kiag na, kom siav kiag tso mam npo tawm ces mam muab cov cws los hlab thiab. Ces hlab cws kom siav kiag thiab na. Hlab tau li no ces muab rau tawm na, siav siav lawm ces ho muab cov cws los hlab toj na. Ces hlab kiag li no na, zoo no xwb ces tau na. Ces muab thau tawm. Ces hlab kom dawb vog li no tab tom qab qab na, ib pliag tseem ntse kua ib leeg ntxiv thiab. Ces hlab fawm noj xwb na. Hlab noj lawm xwb. Ces rau kua los hlab xwb. Ces rau nqaij rau na. Rau nqaij rau, nyiam nqaij ntau ces rau ntau xwb na, nqaij na. Ces rau cws rau. Rau cws rau ces rau txuj lom na. Npaj cov txuj lom thiab. Npaj cov txuj lom zoo no na. Txuj lom noj fawm xwb ces nej yeej paub lawm. Ces no, muab do kom sib ntxaum kom tas li no. Ces mam li rau hwj txob rau. Kuv nyiam noj cov fawm zoo li no na, cov phooj ywg na, noj qab heev li. Ces rau kheeb rau fawm rau xwb. Ces rau khoom rau fawm no xwb. Ces kuv tsis siv dab tsi ntau na, kuv siv cov ntawm no xwb na. Ces rau lub no rau. Nyob ntawm nej nyiam rau qab los li cas xwb. Ces rau lub no thiab. Nyiam rau me me xwb. Ces nab xi iv, nab pas. Ces nej cov kua ces nej rau li puas tas kuv qhia nej ntawd nkaus xwb na. Ho yog rau, txhob rau ntsev rau lawm vim yus tseem rau nab pas nab xi iv rau tom kawg thiab. Ces muab kua txob los rau thiab, rau kua taum thiab. Ces rau kua txob thiab na. Rau cov kua txob puas tas kuv kib na. Cov kua txob no qab qab kawg li os. Rau cov no kom ntsim kua liab ploog rau. Ces rau cov nqaij puas tas kuv kib tau. Cov no mas rau fawm qab kawg li na. Noj ntau ntau ces rau ntau ntau. Qab tiag tiag li na cov phooj ywg na. Yog nej xav noj fawm Nyab Laj no ces ua li no xwb na, qab kawg nkaus li. Qab cuag tom lab thiab na. Muaj ib lub lab nyob pem Sacramento na yom, ua TK Noodle na. Nws ua style fawm zoo li no na, mas qab qab heev. Cov ntawd yog kuv cov favorite ces kuv nyob pem deb deb ces kuv nqhis ces kuv tau ua kuv noj kuv xwb. Ces qab kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Ces kuv tais fawm Nyab Laj los tiav li no lawm xwb ces kuv yuav noj na cov phooj ywg na. Ces peb mam sib ntsib dua, ua tsaug nej sawv daws na.